Teen seda... Teen seda ja tünnid vä? Jälle. See on pära, siin jälle nii kohti. Jaa... Lähme ikki siia nii tünne tegema, alla siia. Ei, aga me saame siit helikopter võtta ja... Ma võtan nii siit. Tule, ma ei usu, ma ei usu. Hüppaks kohe siis. No. Jah. Ei tule kedagi, ma räägin. Näen kyllä yhtä tiimiä. Turra, yks tuleb ja. Tulee. Yks tuleb ja. Ei terve tiim tulla. Ma saan. Ei saa, Raid. Turra, keegi pani minu täpselt enne mind, kui ei lange varju tegi lähti. Yks on taunet siin. Alla on veel. Kõrvakatusel. Cracker. Turra, ma olen surnud. Jumal low. Enemies dropping into the AO. Ah, tule vaan peale ka. Ah, shais. Ah, juba tagant automaatikene. Tule, ma oleks saanud kopteri, kui mingi vend tegid vettus minu all, tegi flangevar lähti, siis mul jäi vend seisma õhus. Flangevar ja tahe jäin kinni. Ah, ei saanudki. Ma ei saa aru, nüüd kas kellegi on mingi bot. No ilmselt on häkker, sest need saavad anda puudiga ja nemal kõik skinil. Ta ei saanud mulle pihta. Või tal on mingid väga head häkkerist sõbrad, kes tegid talle selle skinni. Samal kuus lähed, saad sinna vette, võtta vees ees siit. Jah, lähen. Võtta see ka ära ja see ka ära, sa mäletad selle. Ma neid siin tean, kus need asuvad. Ma võtan siit ülevalt ära sealt, kus stickers ei tea. Mina tean, mis siin lippu juures kohe. Aa, seal taga, jah. Teda, mis siin on, seda ma tean. Jäta meeld, siin on ka. Aa, okei. Siin on kaasi mask kuskil. Jookseb see on. Gas is moving in. Ja võtame ruttu järgi, see on vaja. Ruttu. Jah. Mis siin hea on? Jah. Need kumbi jah, me peame kumbki neist võtma. Lähme. Hakkame minema rahvas. Keegi vaatas mind. Opa, juba, ma olen fucking one shot. Türa, see on mingi karm sniper seal kattu seal, noh. Jah. Ma kardan, et see on cheater, noh. Aga kuule, siin on see. Sitab majad on need. Panin talle mortari ja saame nüüd minna äkki. No me võime siin aia taga kättida, aga siis me oleme natuke lageda. Peagi majas sees olema. Ei peagi olema, jah. Ei, mennud tulevad. Taevast. Üks läheb sinna mööri. Okei. Kuule, keegi seal taga ka lasi, jah. Väga on maja ole. Ma jääks kokku rohkem, jah, kuitid. Oh, siin saab päris hea kakke. Keegi tuleb peale meile. Või? Selle kuradi drooniga lendab. Mäe peale läks, siia. Sinna. Okei. Mäe taha isegi. Seal läheb ka tiim, jah. Sõdivad oma vahel. Enemy bio station deployed. Kõra ma ei tõmbleks praegu, loodaks ära noh. Jälgiks neid affe, kes sinna hakkad jooksma. Meil seal snikers või jalgu on näha sealt katused, kus seal snaipid enne valid. Nüüd ei ole ju. Ikka on. Kindel või? Meil enam vist ei ole enam. On jää näha. Sõdivad siin ligida. There are 24 enemies active, kill them all! 10 tiimi veel. Lähtsid kolatsi koha! Türa vanenud. Miks ma seda hakkid türa? Aa, okei, X on mul see nukki türa, mis kõik komas. Tata tol seal flappiga. Lähme nüüd kaasiga.
Aga pläät, kui meil mäe peal rahvas ei... Parem poolt. Jaa. Ma panen UAV peale. Ma läksin parem poolt, siit. Lähme kaasiga või kohe? Ma läks kaasiga. Ammo pah. Ma läks kaasiga, kaasiga, kaasiga. Okei, okay, maantad. Meil on turabel käes, ma eskid ka kõigile, et meile saame siin, jah, minna. Meil hakkab siit kõige majast kohe tulema, et kõige... Jah. Tähed juba üks on seal. Oh, regardez juste, c'est pas trop mal. C'est un switch, pas un switch. C'est un gars rafale. Une vantage. Deux vantages sinna. Mõlemad, jumal, load. Üks on white shot, surnud. Üks on surnud, üks on surnud. Lähme, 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 lähme. Tulge nüüd, kutid. Opp, otsi, sniper mul. Ma teed kaasi. Krama või... Krak üks suumi. Kretsi. Kinti on, kinti on. Üks on taunet. Üks on taunet seal. Kaks tükki veel, kaks tükki veel. Üks on taunet seal. Ma olin klastri, ma ei saa ise tulla, bussida. Üks on surnud, squad vaid. Hoiame seda mäge, mäge, mäge peab hoidma. Kaks tiimi veel, kaks tiimi veel, kutid. Ots ees kuskil. Siin on üks end. Okei. Kaasis, on kaasis, tuli välja. Tule, mul on ka kuulid otsa saama. Opa, siit, siit, siit. 3 vs 3, jah, tule. 3 vs 3, kutid. Jah, jah. Kaasis mängu teevad. Jah. Üks on siin. Üks on cracked. Setting mine. Tule siit paremalt. Üks on taune. Üks on surnud. Pan vesti. Nice. No. Siin töö, tiimi töö. Läb sujuma ja siis on lebo kõtid, noh. Läheb tõeli nice. Korralis. Domineeris. Nägid, kus ma lasin granaatidega pestnud, viskin veel kuulikasti, jälle granaati sinna, granaati vaad, nii närris ja ma kujutan ette selle. Trei, see oli ilus, see oli ilus, hästi mängitud. Läksin mõieti, nagu raamatus on kirjas, eeskirjas, lahingu eeskirjas on kirjas, kõik sai toidetud. Ilus mäng. Oh, komando. Ma oledki kunagi ei saanud seda. Käid putsi, see mäng on pask nakka. Ta ei sita see. Iga eks panustab oma moodi. Kõne vaatab, muud pärast esite kõige rohkem kille. Jah, jah. Ei hea mäng on. Tere! Putsi, et mul seda 40 kuuli ei ole seal rauas.